uyu mugabo twari twavuganye ko musanze muri Swede. Nageze aho nyine mbayona fata indi direction. Maze gufata indi direction baramfunga. Bamfungira i Buraya. Bararuha banyirukana ku butaka bw'i Burayi. Bampa 24 heures. Ndi mu ishusho ya Yona ndayizi. Iriya shusho ya Yona yo mu gitabo ndayizi. No ibabwiraho cyane. No mu nda y'urufi hagati. Irambwe ngo ugende ukore amasengesho y'iminsi 3. Ufate aho nyine bagufungiye, uwakorera amasengesho y'iminsi 3, nurangiza uvuge ngo umugisha wanjye nkukuye aha ngaha nkujyanye muri Swede. Gutyo. Kwa Patrick. Yego. Uha ukorera n'Imana aho hantu. Niko byagenze. Amen, amen. N'ubu ngubu sinaje kuramutsa mama Runyambo na papa Runyambo. Ariko hano narishimye ngo mujye mubabwibita ngo mama mbona. Nyabona mukomeze gutyo. Jewe nzagira ngo kubera nyine nagiye kure ubwo Runyambo nzagira ngo niyo muhamagara ariko akambwira bati bazavuga mama mbona. Abantu bazabivuga nyabona mukomeze. Tazibagirana muri no. Uribukirwa cya gihe twari mu Mutara. Ndi kuvuga ngo nzoje i Burayi ugasengera inyuma yanje ngo ntuzonsiga ngo warugiye he? Iwawe. Niyo mpamvu nababwiye mureke turirimbe. Ugiye he Irene? Ugiye he ko gufitijwe? Ndashima Imana ko turi gukora icyo Imana yaduhamagariye gukora. Nibyo. Yego. Yego. Musi nzobona umwanya nzobaganiriza kuri Yona kuko ndeza ndi mu ishusho ya Yona ndayizi. Iriya shusho ya Yona yo mu gitabo ndayizi. No ibabwiraho cyane. No mu nda y'urufi hagati. Gaba, niyo mva vuga kasamari gato. Nazingaze. Wavuye gaho ujaga kwa Patrick. Amasomo se wararetse. Warakomeje nyuma yo gufungwa ubona ko utahaye uca mu nzira ya Yesu. Patrick. Ujase gushitsa ubutumwa nka Yona. Utari kutabishaka ni nka gute. Ariko uvuze phrase wa. Niyo mpamvu nzoyababwira. Turashi. Ako nkako gapapa yaravuze ukamuka dupokese. Okay. Urumva nageze aho nyine mbayona fata indi direction. Maze gufata indi direction baramfunga. Bamfungira i Buraya. Bararuha banyirukana ku butaka bw'i Burayi. Bampa 24 heures. Hanyuma subira ku ishuri, subirayo neza noneho ndavuga okay. Reka noneho subire hahandi. Ngezeyo umuhanuzi w'Imana witwa Rutsimbisha nawe muramuzi. Alex. Arampamagara arambwira ngo reka nkubwire ikintu Imana imbwiye. Imana irambwiye ngo ico yakujaniye i Burayi ntiranahinduka. Tiranisubira ngo ivuge ngo kubera ko wize twabaye tukuretse ngo wige. Arambwira ngo ico Imana yakujyaniye i Burayi n'ubu nico ishaka gukora. Iranambwira ngo kuba wafunzwe no kuba waciye muri ibyo bibazo bimeze gutyo nta kintu birahungabanya umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Arangije arambwira ngo umva ico Imana rero imbwiye. Irambwiye ngo ugende ukore amasengesho y'iminsi 3. Ufate aho nyine bagufungiye, uwakorera amasengesho y'iminsi 3, nurangiza uvuge ngo umugisha wanjye nkukuye aha ngaha nkujyanye muri Swede. Gutyo. Kwa Patrick. Yego. Bati kandi iby'amashuri ushaka kuko si Imana idakunda ko abantu biga. Uziga ufite n'ibyangombwa uha ukorera n'Imana aho hantu. Niko byagenze. Amen. N'ubu ngubu sinaje kuramutsa mama Runyambo na papa Runyambo. Ariko hano narishimye ngo mujye mubabwibita ngo mama mbona. Nyabona mukomeze gutyo.
jewe nzagira ngo kubera nyine nagiye kure ubwo runyambo nzagira ngo niyo muhamagara ariko akambwira bati bazavuga mama mbona abantu bazabivuga nyabuna mukomeze tazibagirana muri no ndashima Imana ko nubicanzanye hano nivuga butumwa niyo mpamvu pilote akoze kuri no ndirimbo ufite bita si ibintu nari nateguye sinjya bita bigaruka ndavuga ikurikirana ijambo yavuze ku buryo yankurikirana ninjira muri gereza irankurikirana ariko ayo ya gereza yo nzababwira amakuru yaho. Curanga Patri, curanga sebeni dusoreze no kumukunga ko ndabona twese tukumbuye. Turi uyu mugabo twari twavuganye ko musanze muri Swede. Belando fai. Hallelujah. Nari nkumbuye bano bantu bose bari hano kandi nashima Imana ko nabasanze hagutse nabasize muri ka kantu katari keza kari gato ariko mbasanze hagutse kabisa. Ijuru ryambereye ihembe Zagakiza Zangenyeshi imbaraga mugihe nari nzigamiwe. Ijuru ryambereye ihembe Zagakiza
abakobwa tuzaririmba ejo. Kavoma ngwino papa bagusidatse gahano naze namenye kuri se w'imigisha ibihe bidashira izina ryawe ni ryo gushirwa hejuru urakwiriye gushimwa n'abo waremye urakwiriye guhimbazwa Yesu nta yindi mana iriho uretse wowe uruwera gitare uruwera mwami haleluya mwami Yesu wakoze mwami Yesu wakoze mwami Yesu wakoze haleluya moyo chungu jayo maraso ziuko nanje ndimo zanyandirima ugo rukundo dukwize mwisi yose muoya chungu jayo maraso ziuko nanje ndimo zanyandirima ugo rukundo dukwiza mwisi yose muboya chungu jayo maraso ziuko nanje ndimo zanyandirima ugo rukundo dukwize mwisi yose mbese urukundo rw'Imana yacu rwagereranwa n'iki mw'ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka ryose mbese urukundo rw'Imana yacu rwagereranwa n'iki mw'ijuru no mw'isi baruririmbe kugeza iteka ryose turimbe gutyo mbese urukundo rw'Imana yacu nawe waririmba wagereranwa n'iki mw'ijuru n'isi Ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka ryose mbese urukundo mbese urukundo rw'Imana yacu wagereranwa haleluya ijuru n'isi Ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka ryose dusubiremo kandi ngo mbese urukundo mbese urukundo rw'Imana yacu wagereranwa n'iki ijuru we
wagereranywa ne ingoma zose zo mw'isi yacu zijya zihita zishiraho abanga Imana ntibayisenge bazapfa bose be kwibukwa nyamara urwo rukundo rw'Imana rutagira akagero ubwidukunda twebwe abari mwizera niko konyine rutaza shira mbese urukundo Imana yacu bagereranywa bahaguruke dushime Imana tuvuge ngo urukundo rwayo rurakomeye mu ijuru n'isi baruririmbe zawe n'ubutasa zawe uvuge ngo urukundo rwawe rurampagije uvuge ngo mbese urwo rukundo narugereranya n'ibiki kugeza iteka ryose haleluya mbese urukundo Imana bagereranywa
yaratwimanye uwo Yesu inshuro ibihumbi n'ibihumbi kandi sibanga arabizi n'ejo bundi yaraturamiye ariko ndanezerewe yaratwimanye uwo Yesu inshuro ibihumbi n'ibihumbi kandi sibanga barabizi ejo bundi yaraturamiye. yaratwimanye uwo Yesu inshuro ibihumbi n'ibihumbi kandi we kandi sibanga barabizi ejo bundi yaraturamiye. arindi izina twahawe yo kubwirizwaho atari izina rya Yesu. izina rikomeye Izina rikomeye ridashidikanywaho ridashidikanywa arindi izina izina twawe yo gukirizwamo kubwirizwaho atari izina atari izina rya Yesu. izina rikomeye Izina rikomeye ridashidikanywa ridashidikanywa amazina yose amazina yakomeye arirangira Yesu we Yesu nshuti yanjye
sumba yandi abisi batamenye Yesu soko Kristo nzira y'ukuri y'ubugingo bw'iteka azatugeza mw'ijuru Yesu isumba yandi abisi batamenye Yesu soko y'amazi amarigata Kristo nzira y'ukuri Kristo nzira y'ubugingo bw'iteka azatugeza mw'ijuru n'izina risumba yandi intego ya Yesu suko tujana mu ijuru kera bakristo uko baravangiwe ntimuvangirwe Yesu ndiye iyo ashaka kutujana mu ijuru yo bikora n'ubu nyine akatujana aratujanye cyane niba ari cyo mwari mutegereje ngo Yesu azobajana mu ijuru gusa umva icyo basigiye ahangaha kwiriye gukora umurimo wa data yatumye hakiri dukwiye gukorera Imana ngo apana gusa ngo yaye ngo azatuja ni sawa azatugezayo ndagushidikanya ariko nyuma yo kutugeza mbere yo kutugeza turi mu biki azatuja mbere yo kutujana azatugeza
we data. Nitaamini. Nitaamini. Yo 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 yo. Bado nitaamini. Nimuvuge mwenyine ngo he. Dusubiremo. Nitaamini. Nitaamini. Bado nitaamini. Bado nitaamini. Muzi ubutunzi mutunze Bishop, ubu ni ubutunzi butaba mu makanisa yose. Iyo umugabo ataza kunsanga ngo azane n'umugore we, umva noterage nari naraterage ariko ubu nyine ariko tumeze neza. Uyu wacu aza turuka inyuma n'umugore wiwe wanje ntabizi ariko azi gusobanura, azi ibyo baririmbye by'ikirundi bazabishira mu kirimi ciriyo cyangwa ikinyarwanda akagisobanura. Nuko yamara kaja no kwa muganga agatera n'ishinge. Nuko nawe ni umurimo w'Imana. Noneho umva rero iyo turimbye ngo kiriya kirivuga ngo zamukire ndimwe papa. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Hallelujah, amen. Turagushima, amen. Turagushima we, amen. Ngiye kwiruka mu bazungu gutya ngo niruke mu bazungu ikiba kibi kuko nagize umugisha wo kwakira umugabo. Uyu ngiye kubivugira hano iwabo hariho papa we na mama we. Uyu suko tuvukana gusa, kuvukana ni byiza, nibyo bya mbere ni byiza, ariko ibyacu birenze umuvukano gusa, byabaye ibindi. Twaranywanye bene kurya inza numva iyo ndi ruhande andusha ikintu kimwe, arandusha repertoire, aza nsingiriza uturirimbo nanje ngasukuma karirimba, akabwira ngo shiraka nanje ngatsa. Ubushize nari South Africa ngenda nje nyine ndamusiga, no mu Rwanda ngenda nje nyine, ariko indirimbo zose naririmbye zariko ziva kuri SMS yiwe. Eriko nyohereza akambwira ngo ubwo baguhamagaye tangira gutya. Naje hano ndi ku mavi ko ndabwira data, mwari mwagira bene uwo muntu wanyu ukubwira ngo jewe ndi ku mavi ngaho tera tuhereze Imana cyubahiro. Muzamuri Imana amaboko doreka uko se mubaye gute, habaye ishari se kandi Imana cyubahiro yangiriye neza nuko gamwihangana. Hallelujah, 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 hallelujah. Rero wasina nateganyije kubivuga kubera uri inshuti ndaco bitwaye. Ufite ikimenyetso cy'amaraso y'umukunzi, uru wanje nuwa we idoni tubivuze. Ufite ikimenyetso cy'amaraso y'umukunzi,
nyabambaye nzi sinawumenye none ga muze kumbwira nimubona ko ntinze mumbwira ubwo abakristo bakinezerewe nta kibazo reka duhimbaze ubwo abakristo bakinezerewe amaraso murimbe ya Yesu murimbe wa mama twumve reka ndirimbane nawe ngaho nimuzamura amajwi cyane twumve nasigera rambura amaboko bivuge rambura amaboko yashire hejuru uvuge ngo amaraso ya Yesu amaraso ya Yesu nasigera tubakire yera ashibaraga twese tubabamo amaraso yawe amaraso ivuge nawe ya Yesu asigera ashibaraga amaraso yawe amaraso haleluya ya Yesu asigera ashibaraga arachare iro vino wishire Yesu tese ama oko vino wishire arachare ndashaka kumva wino winjire Yesu ateze amaboko ye wino winjire haleluya haleluya potati vale darmera vale amaraso ya Yesu kale nasigera ashiribaraga amaraso ya Yesu nasigera we ashibaraga ya menea maraso abanyabyaha
petrale nemisa potala Sonera bari. osa nometo tokete potale Mera beri deriye. yaje waru aruhura bahe tama bari bahetamishijwe amare nyota abaguyo mwenka baturiza Imana gatoya duturize mu bwiza bw'Imana gatoya bitekerezeho yaje ngiye kuririmba gahoro nawe ube wumva kwaruhure twebwe abari bahetamishijwe amarinyo yamazi inyota baguyo yameneya amarasaba wosenga wotangira ugasenga gahoro ugasenga mu ndimi ukiza batakwiza yaje waruhure yaje senga vuga mubwire ngo waraje uranduhura waraje urambohora waraje uruhura umutima waje waruje abaheta vuga hanurira ibyawe hanurira ubuzima bwawe yaje waruhura baheta amishijwe odalila topeta la barira oisa kota le barira tome na mazara verias yamenea marasaba yaje ukiza abatakwe keza yaje amarinyo saba uyu warungware mukiza Yesu waramamane joro umva ungere mu mutima mbashe guhemuka mwami Yesu negeke senga warungware mukiza Yesu waramama ijoro ungere mu mutima mbashe guhemuka mwami Yesu unegeke kandi warumare mukiza Yesu waramama nijoro ungere mu mutima mbashe guhemuka mwami Yesu haleluya Hallelujah. turacane kumwe haleluya Hallelujah. ngwino mukiza ngwino ndakumbuye hano nta mugabane mfite ngwino mukiza ngwino mukiza ngwino ndakumbuye hano nta mugabane mfite ngwino mukiza amen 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 amen
sana. Amen. Haleluya. Hallelujah. Wanyemereye ugahobera umuntu mwegeranye basi umwanya wanjye. Narambiye kubahobera.